Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Eh, abantu abengi balasakamana amapolitics yenu na mashiwi mubomfya ku ntungulushi. Kuti mwayasuka shani pali ayo amashiwi? Bantu balebati nga mule nga, nga pali o mulefwaya. Ulya umbira ibo mulabomfya amashiwi ayakosa sana. Eh, bantu balanda ati mulachita amapolitics yansele. What can you say about that? Eh, honorable, first chakubalilapo ine ndeba waitefya ku ma leaders ba mu PF abakalamba palinga ba MCC ba member ba central member of committee bo mutila mwebene na ba former head of state because kwali ba bantu botutira ati ni ba puti bakafimfita ba mapiete ako achakuputilisha ukwena na ishiba stance alipo namusho mondelosha kwena njuwa ichefya kuma leaders nalisamona kwebati PF yali kwata democracy mwali ba democracy echo nalandile efyo nalimwene pantu ifindelanda nashilipo nashilepemo mwera nomutu apita noyu munandi umulandu wakwebati abantu abatusendele ukweba chipingabo mba nokuleta echipani pamwe nokutwala echipani pantanshi tafile panga sense tapalefo file panga nangu sense nangu fifimo ndamona abantu balentumina sana mafoni why quiet these days why shani kuli kwa ma issues limbi muleyo mfwa ayaletikala yeah. Pali ino nshita abenga balefo kumfwa ground alendera pesa kuli nalete ili pa social media ona chitalizani kuli ba mausampa awe tapali wasaine pali ile nkarata fyabufi Okay. eh Nga imwe tukulandisha pali ididi ya abanenu bachitako apologize ku ntungulushi. Ine fyo ningalanda fye ama politics ifo yabo ama politics waingira mu jeje waingira mu mushitu chilembe cho ningabomfya Tom François ama politics tembalala politics ni politics ba politician bengi sana ababomfya amashui aya kuti ni michi yache na abantu lero ile yaba ni politics yakwishibira mu abantu abantu abengi sana botwinga chita mention bo bayi bali ponta sana baya kuli fifth pan ile yali bafye yakwe bati chalo cha Zambia chali bachakwe bati politics ya bakolo pakuti umuntu abombe nama politics ama politics nga wasenda nga bepi techubombe ama politics kuya senda kufira fine aba wabasese chapa aba wabasese chapa elo fimo na fyo kulaba ukwea fya chumuntu limbyo mulebo mbanankwe aisa fyapa apa uye fe pagani point pali uyo muntu witina no kutina nangu limbya kulembera chiyatiko uli nankwe tewatine chiyatiko chakwe chira walalembera ina mashuku kulingana nefo chiri wabika pona ka picture wa poster pamula ndunshi nakweba na wala ali washipa uli politician ichi alefu aya elefu okubasolwe solwe pali bonse iba politician abengi sana bo twamfwa abana ndapo ifine batira chama America alatukana bengi sana bo twamfwa palali kulanda fye inseleshe susho twakwata mu matoroshi bengi sana Bachama mulatukana. ishitukana inecho ndena ndamwe politician eh ine amwe politician ishitukana uyo waba mu politics ufu ayo kwa tyale ufwenseleshani afira tali taya aya kufamu mm. Tulanda politics tamwa bensele Ah. eh cho twalandira politics ni dead game eh ya kweba chichi mwamu mona mailo ina ba nimwe afyashi ba Emmanuel Mwamba pantu mu ma politics achibanga chebo cha kwalesa ba politician nga kwali bokupusuka febose bantu kwali bokwelela so nangu fyonse fichitika muri chimwe chalo yo inseleshani naba fyashi besu bonse barachita balengulula abo bana bandi umwana kasembe kakukoma wabwera wakobeka eh bambi kuchi balande fo finero ni politics politics te yakusenda ngembalala efo ningamye bamwe na Zambia Ah, okay, okay. Nomba bane ili kwali lilyashi ilyakweba ti ninshi wafimbi fili mu makoti eh mkwaya but mwalishile kumulu- kumulabasa yeah namupela bamaosampa 2 weeks yes. Ati incito mwabombele We need them pali benefits. ilya conference bafwile bamipela Yes. benefit. Shimikileniko ilyo lyashi Ine pano. chipepa chalilanda honorable ati uwakana ukwela akana nokocha. So ifwe twaliyela tufile twaocha. Kamo balaba tabayelele tabakocheko. Nomba ifwe twaliyela. I think abengi balefa ukwishiba pali lili ne lyashi lya 2 weeks. We mufyashi lelo cho ndelanda fe pantu nincho funa myebelefe. Balaisa toyo mana mwamba napela ground mpira. Shalisipa pona ngu 5 pin kufuma kuntungulushi. Not even 10 pin. Echo ndefo kuoninga bena Zambia. Balitemwa ndimi ninakona balusambo ati nabamushita. Ine ndechula paso ninkwatana na bill kunganda so 3 months nimpisha so. So once balambona pano ati nabamushita. Ine ndalanda fe enough is enough. Ine ndande ichifwile chafuma ku mutima wandi naibe chalo. Noti ndeshingwana nefi ndeshingwana nefi. Nomba nishi mwaumfwene shani? Efi oko ndeya nomba. Ifwe mission yesu nabasampa twalipwisha as we are done. Job batupele yakwe bati fumeni uko muleikala twalampele ng'anda pa stage lodge apo po muleikala nomusambashu twalimfwene twatwakuka twaleikala pale upadzi pang'anda yaba upside up amuletukala chita proof nopo twaleikala namando fu bapereni pakubala natawe nini kwata bakashikopa bill so chakala chitamanidi kalaisa fyuma chapter twayo bali kweteli gadia bale muna fya green fyaliswile papo bapara nifa twaletwala bushe bali mwenepo bangona basenda ligala bamutwala ngo bachabinga lero bachabinga after twatwala ligalia mission yesu yapwa lero baishile babule nomba ama pocket bambela amasuti na security full full mushikurushimwa mwenepo bachalinga lefuelesha ligalia kuzambesu kabompo kuitejiteji kuvubwi kumambwe kulundazi kuchama enough is enough Rigaria mwale twala. yabo yaba mausampa mausampa Milanga. Vamausampa ine p4 nabapere 7 days ita bantuminapo phone bali mbloka bali bloka noyo. Apa mfikire I'm ready to die. Even this time ine shikwa chakwata mwenso tifo kumwe studio bunga bwa male honorable mboneke fifine chakwata mwenso ine na mukoti mulamwene kuti bayandonga. I'm ready to die ngata bakafunya ama 50 pin 50 pin or else no shali mwakabamo Anthony Mumba bamausampa ba Davis Chama as long as umuntu ali mtumana napo phone atisendeni mpya kabie ni kwaso nishe mwali tukaya kuzikta bakaleta ila recorded. So ba Anthony Mumba ba Davis Chama bangona bamausampa bafwile kuleta ma 50 pin 50 pin isho ni mpyo sho twabebere osho balandira abene bekoko bati nalamifwale fya kuchita for now. So before twamfwana iyo lyashita twamunapona nali bapere 7 days yapo. Ninchitonshi yalipo yakutwala fye amarigaria nangu ninchitonshi yalipo. Kukampena nokweba babena Zambia kweba tule kwata general conference nangu tule sefya pa 24 October tukampibukisha basata. Ni pali mingala tu apaka tule kubukisha basata. Tule mkukampena so tule kwata pali tule mkuibukisha basata so mwise ifingi tukalanda kama Kuko mwale wewe abantu atikesa mkuibukisha ifingi basata. that's why ndemebela ati ilidashi likafika pata I'm ready to die. Okay. Ine nshili chipuba teta abantu 5 bona ule democracy. But twali kuli dictatorship ichalo kuteka bwino no opposition. Sata pakuchateke bwino kwali ba HH. Bawe mumdipa kuti bateke bwino kwali sata. Nomba why mwalalekera abantu 5 tabakwete na ground nangu bale ya lelo uku ni SG na bamsala alefilo ku kuma radio station alefilo kuma na ama appointment fya pa computer. Kuya pa abantu balandana abantu bayetine nshi. We need to get abantu balandana kai walipoke chipani. So therefore justice if bakano kufumye mpia natukwata ama documents. Ne wale sign parefu bali ni nebo. Abantu baishire kula namba nkesa pa public. Teti mfirumbule pano fima document ba ninkwate paper la nona kwata ama ballot paper ama observers abaishire kulya kuti naishi baba western eko bali which delegates abali kula ba western province ine ninjishiba fyonse. Efo twacheshishe palya very simple issue yona li bocho nshile kumibika mwana te emano mwamba bule mpya pera bacha chala nde nde ila ndakukana kumwandi. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.